Why media? Aye, Why media? Your best YouTube. Omulungi ali kwa Why media. Tusano wanankwanga okumalira kuidagala. Yabafireku nankwanga abantu be batukubira ku nga bakaba batidagala ya waawo leli muyamba kuku kubule buno bwadagana embeera tiyali nungi ayeriyo omukyala yamba ku nankwanga yatuwere sente ededagala yakati mutwalire kuku nankwanga bikulu bale emirimu tekisinga kuluma ngane kiri kusinga kunuma ino kifuba kino emberi n'inyuma kiri kunuma ino n'amaanyi n'amagulu okuva muno paka muno biri kunuma ino n'amaanyi ndikuba bwanduulu emmere yawamu emmere yawamu webale kwetwikako olwo okay ndagenere nga ye mubanga mwavayo ki renti abantu baawo balinga tibategerekeka bulungi twava esonika twavaawo tuwano we muli eri yabawawo okumubenga kukuwano ni yatuwakuwana ati mubenga kwawo mwekuumirenga kwawo ati kutuusa bumulimu mwene wendikoba nti amuveewo memwavaawo ayi twekuumirawo okubwekuumire okay kati so mugara oyanka mwenda kumukerenda mukari atuwereko kwa makerenda mukari oyakuyamba aliere musede okuliya namukuba yakuwa kwa makerenda era ngo kusingira na lesa makerenda gana nkani aga amagulu ago amagulu n'ekifuba ekyo akenda ogabbeyi ayi gamani bulina ku lino ina kumira ilala bulunako ayi wobonanga gamani no soka walekanga muko kuwamira mpola nga bakwa bulunako ino kumirika enda litya ngai mbonanga mazito so obona gali kusika ino soka wakolanga ki gabona mira ilala yobona gamani lero lyo no mira ilala lino lyo no mira ilala kano tula mukala konka na amalala ago jasinti galoga bega wire mu yatuongeza kugana company ne danda ulaye nga makena na amalala ago so gano to kuluyi kuno tola anku jasira ilala ulina komera lino lyonka gane gali wa mugano ngotandika kugano togema kono gema kuno awulire tola ilala awulire gana abiri emirundi esatu kulire gano ono jasi batuwere nankani panado ekaikanya bulumi gano gasembayo gano nagamani gano awulire so era omukaire takomya watuwere nakawunga tukuletere yoko kali amina sembeza akawunga kano omere yanina kayente byomukyero tubigule katukule kawunga nebidandali bibino nguza akawunga kiro 20 nagwa nebidandali kiro 5 bida kutambuza tambuze koko kali soka webaza mami mama webale kubyagala katonda akuwirize owotoire katonda akuwa omukisa byona byokoze tubisiimye webalire irala webale ino kubera mami wawa kasinga obuzibu obunafu oli kubufunawa tomana asobola okuba n'engeri yakuyambamu wawo oli kwenda oyambibwe kagano kyenenda okunambako akagaali kokutambulira tikasobola kwegalula akagaali akabalima akagaali ka bbeeyi kagaali kali mitwalo nga 8 koba nawulizaku e Kampala ababa butunda mitwalo nga 8 tidinga mami asola saawa eno embeera yena tinungi yena mukyala mulwaire nga iwe yobono yali kubuliri bamulongosa buli kiseera so tidinga 8 namalako mami mbone ekyakagali nabuzaku e Kampala batunda obugaali obw'abantu abakosefu bankobe mitwalo nga 8 so tidi ate ekindi ekindi nakontya nebyo
Tiena kayo nkubira isimu oti wandiko byoti mami nkoyiro omukisa mweno yogere mama ali akubona. Ntagana ekindi ekifuba kino. Kiri kunkosa ino okusiira amakono ndi okukwetuka nti. N'omugongo. Agala makenda omira gakali mu omira. Gakalimu. Ogamira nge bakoba omira. Ekindi kiri kumubulaya amairu alina amairu g'amatooke. Donkobere ku kwebyo mulwere wena. Dotyame wano. Ojagula kwa fukiro kudino ogule ku enyama. Enyama yime ka fukiro. Ayi timulya kumulwaire bana mwena amairu ndiko bonanga muli ba amairu wano. Muleko mulwaire ali ka fukiro ke. Akalya. Kuzibu chobundi kaongemere kwa kasina kano. Mami tweyanziza obuyambi bwona webale kutuyidanda webale no webalire irala mukama akuwa omukisa. Aye mami omulwaire ono ekiri kubulanga mu omulwaire era embere kademi okuterera. Omulwaire tumugemisa mukama eri Katonda. Aye mami tweyanza obuyambi amagumba gakalemye buligamu tatambula yekulula bwekulule. Nabeda kunatuka wako wangana beda natwala yeto yayi butikano getwaire ngeto yeri kumpi era yegaliriza yekulula engera tajja kubaze nandi mulwaire wa pneumonia gasituka mbabubi tisobola beda bizito mami ebya ifene ebyo so kindi okubyo mulwaire kinti mami oli kumukobera tole kumukobera kibuti mami abayamba atya ngotwe kwa kagali ono kakobye Ndile kuiwo kobye ola kobye nyama muwaire afukire. Anti era akobanga amairu ayo idwe kintu ke kibawe umuntu amala yerabira ati ndina amairu nenda kulya ku kino ngo busobozi bazira. Nebyo nze byange. Okay. Ojagula ku kafukira Kenya mulieko. Yanziza. Ayi muleke omulwera aliye ku kafukira mwena kai musomoja kuwero okwo. Muja kuwero okwo mulwaira aba mulwaire ndeka aliye ku kafukira ina akawulire mu kaje kanyama katono ayi mwena kai munaka mutyale luno wabeima ku muti onesula we mwene we ntwataba wako mwe nga muleba musitula bakano ekindi akagumba kano genka kona kukanu mako okufa obufa kana akabavu kano kanu maino erage nerabira nine kona woluko kolanti mpuliranga mfuire kale wow mama oli kwa Wai Media ndiye studio sigira mami tukwebaza we bali kuyamba nankwango no bali kumwidandaba okoze kuchokola byabya na Katonda na salawo nze nankwangerie na mwaganamo oboli ngo itibu yambibwe ngoiti buyambi bwakola ngoyoba tutuli eno yetulisaawe eno kubembe ati yali nungi tudukira wamutola waka wamutola mwidwairo wa mwidandaba wa mwiza wakera wasigala ngo kamu wemere omuwe idagala atuwe sente de idagala atuwira emere ya kawunga nebidandali so nebyo aye nanko ngali kulira akanyama mami akanyama katuguze katono mbwategeera gano mbwa amairu gamuluma na akatoke mukaye mbona itoke mami eyo nze tigemye eyo byabeye ebyo nga tibisobola nguze ku kawunga kakano tomana ama embera genate era tomana tuida kuira kai tubone nankwanga tukoleta kansabe embera genate ya tuinda kuletera kwa itoke kale sebone yaziza wendete itoke ndete eri engere ero obaita ito ole sei eikulu ate nyama enda yante yambuzi nenda yante kikali suika gano ndiko yongerayo ndikuja zera ndiko ko nabalwaire njya ku mukyalo wo ifo ibankati mame mulwaire so zera kanje mubone kuku bayina kuku emere imwe yiyo lida kubatambuza kuku ebidandali bibyo namakenda gainga wenkubye makenda ga amani gano agasoka gano ayiri yambe ino ku magumba gano obulumi ku magumba nino lyo mukolesa imwe ngai kati obona nga liri ku sky na idagala
makubo oluisi iwendi anafu ife oluisi tumira amakenda g'amaani ng'oli kunywako obutunda oli kulya ku nyama oli kulya ku bitooke ebyo tegakukosa ino aye butiiwe makenda g'amaani okugeetaako aye nga endya ki so kyova ndika nti obona gali osoka aleka mukagamira obona gali kukutambulira omira aye tukuleeta n'akawunga kaako bambi ndi yazidi olisigira